Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali sekumpulan mainan penuh dengan lumpur. Wah, keren sekali teman-teman. Widih, warna pink teman-teman. Wow, keren sekali mainannya. Tapi sayang sekali berlumpur teman-teman. Wow, sepertinya ini mobil truk molin. Ayo kita masukin keranjang teman-teman. Wow, besar sekali rodanya. Keren sekali. Widih, apa ini ya? Keren teman-teman. Wow, pesawat terbang sepertinya. Wadidaw, banyak sekali mainannya. Ada robot sepertinya teman-teman. Wow, ini sepertinya tembak-tembakan. Mantap sekali. Widih, unik sekali yang ini. Wow, besar sekali teman-teman. Ada motor balap sepertinya. Wih, ada hewan. Banyak sekali ya. Ayo kita kumpulkan semuanya teman-teman. Setelah ini kita bersihkan. Wah, besar sekali. Keren teman-teman. Wih, yang terakhir seperti mainan robot teman-teman. Ayo saatnya kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman. Di sini sudah ada airnya. Ayo kita bersihkan semua mainan berlumpurnya ya. Wah, mainan apa ini teman-teman? Widih, ada tank baja teman-teman. Keren sekali. Wow, ini besar sekali teman-teman. Apa ini? Widih, ada mobil truk sampah. Wadidaw, kerennya teman-teman. Wah, kita bersihkan lagi ya. Wow, yang ini truk tangki. Keren sekali. Ini besar sekali teman-teman. Apa ini? Wadidaw, ada mobil lebus. Panjang sekali ya. Wow, robot apa ini? Widih, ada robot Batman. Mantul. Wow, apa ini teman-teman? Sangat keren sekali. Wow, ada truk militer ternyata. Keren sekali teman-teman. Widih, yang ini mobil ambulan. Mantul. Wow, apa ini teman-teman? Wow, motor Vespa. Mantap ya. Apa ini? Widih, lihat. Ada motor balap teman-teman. Wah, keren-keren sekali mainannya. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, lihat. Ada loader salju. Keren sekali. Sudah bersih teman-teman. Ini truk molin.
Mantap. Wow, sepertinya ini mainan hewan teman-teman. Wih, benar sekali teman-teman. Ada hewan sapi. Lucu sekali ya. Wow, ada pesawat terbang. Mantul. Widih, lihat teman-teman. Apa ini? Wow, Spider-Man. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Widih, keren. Wow, ini besar sekali rodanya teman-teman. Widih, ternyata ini traktor. Wow, keren. Ini panjang sekali. Apa ini? Wow, ternyata ini mainan tembak-tembakan. Wadidaw, kerennya ya. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Apa ini? Wah, lihat teman-teman. Ada mobil polisi ternyata. Mantap sekali. Lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Terima kasih ya kalian sudah menonton di video ini. Sampai jumpa lagi besok teman-teman di channel Mainan Jeko. Sampai jumpa. Dadah.